sa Sibanai Pura kaching up ya ka result jong ke MP election arjar arsa national seat parliament ke nakwa mengklikai na piki pai ba wei kortong wancok hakane ka MP election national seat parliament kidon kumba ndrungut bayakun na ka parti pra dari Dr. Ricky Ejasukon baikun jongka MPP gede Dr. Misal Amprin Lendo baikun jongka UDP de ba Robert Chun Kerjarin baikun na ka parti kongres de Vincent Expala baikun na ka Maulana de Ipa Putar Salam baikun na ka Surya So de Profesor Lakon Kumar to setebak di perlok way bancok nagini ka